No la asusta, Antonio, Vamos a darle caña ahí. Si queda la mitad, ¿no? Aquí metemos esto. ¿Y tú? ¿Y el petardo ese? Quita, quita. Una botella. No tienes cosas. Hola. Quita, no, Carlos, Carlos. Ya está. Carlos. Carlos, que se huele mal, es plástico. Una Quita, botella. quita, quita. Estamos haciendo gochi-gochi. Mira, Antonio. Dale con tu mechero. No, no hace nada. Concentrado. Mételo ahí, Antonio. ¡María! Que no, ¿ah? Joder, papá, pues sí. Al otro día lo consigue encender. Tiene que encender. Creo que ya está encendido. No. Mira qué más. Pues te digo, que la den por culo a la Fuente y a la Victoria y a todo. Ya se ve ahí. No va, ¡Joder, qué canchina! Mira, habéis encendido hasta un petardo. Yo. Cuidado, Antonio, un pedazo. La policía. Esto es polvo, ¿lo sabéis ahí? A lo mejor si la meto. No, no quema. Ese es cemento. Es pólvora. ¡Cemento! Lo probamos. Venga. Mira. Hola. ¿Qué ha hecho? Si no ha hecho No nada. hace nada. Hola, tranquilo. Mira. Si os encontráis un papel. Ya va, Antonio. ¡Ha sido la pólvora que ha hecho! He estado yo, listo, ¿no ves? No, no, si la está haciendo mi padre. Échala aquí en el suelo. Ay. A ver, ¿qué hacía mi polvoralizo? Vale. ¡Eh! ¡Lo ha conseguido! ¡Hala! ¡Ya está! ¡Fogonazo final! Ya está! Todavía tiene. Vamos, chavales, saludar a cámara. ¡Eh! Ok.